Iha loron ida, Jesus hamriik iha tasi-ibun Galileia nian hodi hanorin Na'i Maromak nia liafuan. I ema barak mai hubur nia hodi rona. Iha ne'ebá iha mós peskadór balun fasi hela rede iha tasi-ibun. Jesus haree ró mamuk rua para hela iha tasi ninin. Ró ida Simão nian. Jesus bá sa'e ró ne'e hodi husu Simão dudu ba laran uitoan. אל תירא, כי גאלתיך. I Jesus hanorin ema barak ne'e husi ró laran. קראתי בשמך, לי אתה. כל הנקרא בשמי ילך בכבודי. באתי, יצאתי, עשיתי. Hanorin tiha hotu, Jesus dehan ba Simão: Hean ró ba iha tasi kle'an hodi hatún rede, para bele hetan ikan. Mestre, ami servisu maka'as kalan tomak ona, la hetan buat ida. Maibé tanba Ita-Boot haruka mak ami mós halo tuir. Nune'e sira bá hatún rede. Bainhira sira dada sa'e fali, sira hetan ikan barak tebetebes to'o rede atu naklees. Entaun sira halo sinál ba sira-nia kolega iha ró seluk para mai ajuda. Sira mai, hotu-hotu hamutuk ra'ut ikan tau ba ró rua ne'e nakonu, to'o ró besik atu mout. Bainhira nia haree saida mak akontese, Simão Pedro dehan: Na'i, Ita-Boot keta besik ha'u, tanba ha'u halo ona sala barak. Tanba Simão ho nia kolega sira admira tebetebes ho ikan barak ne'e. Lalika ta'uk, imi baibain buka ikan, maibé komesa agora imi sei buka fali ema para tuir ha'u. Depois sira husik tiha buat hotu-hotu hodi tuir Jesus. Iha aldeia ida, Jesus hasoru mane ida nia isin nakonu ho moras lepra. Na'i, Ita-Boot iha kbiit hodi kura ha'u, naran katak Ita-Boot hakarak. Ha'u hakarak, ó di'ak ona bá. I ema ne'e di'ak kedas. Labele konta buat ne'e ba ema seluk, maibé bá konsulta iha na'in lulik, atu nia haree katak ó-nia isin moos ona. Nune'e ema hotu bele hatene katak ó di'ak ona. Maski Jesus bandu, maibé ema barak liután konta kona-ba nia to'o iha fatin-fatin. Nune'e ema barak nadodon mai para rona nia hanorin i para bele hetan kura. Maibé dala barak, Jesus sees an ba iha rai-fuik hodi halo orasaun. Iha loron ida, Jesus hanorin hela iha uma ida. Iha ema husi grupu relijiaun farizeu ho mestre relijiaun balun tuur besik hodi rona. Sira balun husi aldeia-aldeia iha provínsia Galileia, balun husi provínsia Judeia, i balun husi sidade Jerusalém. Tempu ne'e Na'i Maromak fó kbiit ba Jesus para kura ema moras. Iha momentu ne'e, iha mós mane ain aat ida, nia maluk sira hulan nia mai. Sira haka'as an atu bá hatoba iha Jesus nia oin. Maibé iha uma laran ema nakonu, to'o sira obriga atu tama mós, tama la di'ak. Entaun sira lori nia sa'e ba iha uma leten, i sira sobu uma kakuluk, halo kuak hodi hatuun nia, ho nia toba fatin iha ema barak nia klaran iha loos Jesus nia oin. Jesus haree sira-nia fiar i hatete ba ema ain-aat ne'e dehan: Belun, ó-nia sala hamoos tiha ona. Nia hanoin nia Maromak ka? Só Na'i Maromak de'it mak bele hamoos ema nia sala. Nia liafuan ne'e hateten aat Na'i Maromak. Nusá mak imi hanoin nune'e? Se ha'u dehan ema ne'e nia sala hamoos tiha ona, imi la haree. Maibé se ha'u haruka nia hamriik hodi la'o, imi haree ho matan. Agora ha'u sei hatudu momoos ba imi katak ha'u iha kbiit hodi hamoos ema nia sala. Hamriik ona, foti ó-nia toba-fatin hodi fila ba uma. Ema ne'e hamriik kedas iha ema hotu-hotu nia oin, foti nia toba-fatin i fila ba uma. Nia la'o daudaun, hahi'i daudaun Na'i Maromak iha dalan. Ema hotu-hotu hakfodak i admira tebetebes. Sira foti aas Na'i Maromak nia naran hodi dehan: Buat ne'ebé ohin ita haree ne'e milagre boot ida. Hotu tiha, Jesus sai husi uma ne'e, nia hetan kobradór impostu ida naran Levi tuur hela iha nia servisu fatin. Mai, tuir ha'u. Levi hamriik kedas i husik tiha buat hotu-hotu hodi tuir Jesus. Lakleur, Levi halo festa boot ida hodi konvida Jesus ba iha nia uma. Nia mós konvida nia kolega kobradór impostu sira ho bainaka sira seluk. Nusá mak imi han hemu hamutuk kobradór impostu ho ema aat sira-ne'e? Só ema moras mak presiza doutór, ema isin-di'ak lae. Ha'u mai atu bolu ema sala-na'in sira, la'ós ema ne'ebé moris loos ona. João Sarani-Na'in nia eskolante sira jejún i halo orasaun beibeik. Ema farizeu sira-nia eskolante sira mós hanesan. Maibé nusá mak Señór nia eskolante sira han hemu hela de'it? Ha'u hanesan noivu ida iha nia festa kazamentu. Bainhira noivu sei hamutuk ho nia bainaka sira, sira labele jejún. Sira hotu sei han rame-rame. Maibé to'o iha loron ida, ema sei lori lakon tiha noivu ne'e. Iha loron ne'e mak nia bainaka sira sei jejún. La iha ema ida ne'ebé lees nia roupa foun hodi taka fali ba roupa bosan ne'ebé kuak. Se nune'e, nia estraga nia roupa ida foun ne'e. Nune'e mós ema halo tintu la tau iha tua fatin ne'ebé halo husi kulit ne'ebé tuan ona. Tua foun tenke tau iha fatin foun. Maibé kuandu ema hemu ona tintu ne'ebé rai kleur, nia lakohi ona hemu tua ne'ebé foun. Tanba tuir nia hanoin, tua ne'ebé rai kleur ona mak furak liu. Iha loron sábadu ida, Jesus la'o liu husi ema nia to'os. Nia eskolante sira koru daudaun trigu musan hodi han. Ema farizeu balu haree i sira hase'e Jesus dehan: Nusá mak imi tenke servisu iha loron sábadu? Ida-ne'e kontra ita-nia lei relijiaun.